नत्वागस्त्यं समस्ताशरनिकरसपत्राकृतिं तापसेभ्यः प्रत्यश्रौषीः प्रियैषी तदनु च मुनिना वैष्णवे दिव्यचापे ब्रह्मास्त्रे चापि दत्ते पथि पितृसुहृदं वीक्ष्य भूयो जटायुं मोदात् गोदातटान्ते परिरमसि पुरा पंचवट्यां वधूट्या नत्वा अगस्त्यं because of sandhi agasthyam is a compound word samasta ashara nikara sapatrakritim samastashara nikara sapatrakritim is a compound word tapasebhyah bhasmah pranah samastashara nikara sapatrakritim tapasebhyah because of sandhi anuswara changes to nu there pratyashraushihi visarga changes to upadhmaniya priyaishi pratyashraushih priyaishi because of sandhi tadanu cha munina vaishnave divyachape natvagastyam samastashara nikara sapatrakritim tapasebhyah pratyashraushih priyaishi tadanu cha munina vaishnave divyachape brahmastre is a compound word cha api chapi because of sandhi datte pathi thas mahapranah pitrusuhridam is a compound word vikshya pitrusuhridam vikshya because of sandhi anuswara changes to the nasal of va bhuyah becomes bhuyo because of sandhi bhas mahapranah jatayum modat to changes to the because of sandhi godatatante godatata ante godatatante is a compound word modad godatatante because of sandhi pariramasi pura panchavatyam is a compound word vadhutya dhamaha pranah brahmastre chapi datte pathi pitrusuhridam vikshya bhuyo jatayum modad godatatante परिरमसि पुरा पंचवट्यां वधूट्या नत्वागस्त्यं समस्ताशरनिकरसपत्राकृतिं तापसेभ्यः प्रत्यश्रौषीः प्रियैषी तदनु च मुनिना वैष्णवे दिव्यचापे ब्रह्मास्त्रे चापि दत्ते पथि पितृसुहृदं वीक्ष्य भूयो जटायुं मोदाद् गोदातटान्ते परिरमसि पुरा पंचवट्यां वधूट्या प्राप्ताया शूर्पणख्या मदनचलधृतेरर्थनैर्निस्सहात्मा तां सौमित्रौ विसृज्य प्रबलतमरुषा तेन निर्लूननासां दृष्ट्वैनां रुष्टचित्तं खरमभिपतितं दूषणञ्च त्रिमूर्धं व्याहिंसीराशरानप्ययुतसमधिकांस्तत्क्षणादक्षतोष्मा प्राप्तायाः visarga changes to shu there shurpanakhya is a compound word khamah pranah प्राप्ताया शूर्पणख्या because of sandhi madana chaladhritehe is a compound word dhas mahapranah visarga changes to repha arthanaihi dhas mahapranah madana chaladhriter arthanaihi because of sandhi visarga changes to repha again nissahatma is a compound word arthanair nissahatma because of sandhi so madana chaladhriter arthanair nissahatma tam saumitrau visrujya prabalatamurusha is a compound word tena nirluna nasam is a compound word प्राप्ताया शूर्पणख्या मदनचलधृतेरर्थनैर्निस्सहात्मा तां
सौमित्रौ विसृज्य प्रबलतमरुषा तेन निर्लूननासां दृष्ट्वा एनां दृष्ट्वैनां because of sandhi रुष्टचित्तम is a compound word kharam so रुष्टचित्तं kharam because of sandhi anuswara changes to ng there abhipatitam bhas mahapranah kharam abhipatitam दूषणम अभिपतितं दूषणम because of sandhi anuswara changes to n cha दूषणंच because of sandhi anuswara changes to n there त्रिमूर्धम is a compound word dhamah pranah vyahimsihi visarga changes to repha there asharan vyahimsirasharan because of sandhi api asharan api ayuta samadhikan is a compound word dhas mahapranah asharan apyayuta samadhikan because of sandhi tatkshanat is a compound word ayuta samadhikams tatkshanat because of sandhi the t in the end changes to d because of sandhi akshatoshma is a compound word tatkshanad akshatoshma because of sandhi so vyahimsirasharan apyayuta samadhikams tatkshanad akshatoshma दृष्ट्वैनां रुष्टचित्तं खरमभिपतितं दूषणञ्च त्रिमूर्धं व्याहिंसीराशरानप्ययुतसमधिकांस्तत्क्षणादक्षतोष्मा प्राप्ताया शूर्पणख्या मदनचलधृतेरर्थनैर्निस्सहात्मा तां सौमित्रौ विसृज्य प्रबलतमरुषा तेन निर्लूननासां दृष्ट्वैनां रुष्टचित्तं खरमभिपतितं दूषणं च त्रिमूर्धं व्याहिंसीराशरानप्ययुतसमधिकांस्तत्क्षणादक्षतोष्मा